المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بحق النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم صل إلى جميع آبائنا وجدادنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلفي كتبنا ومن أحسن إلى جميع الشهداء والأولياء والصالحين إلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خص إلى جميع الواقفين والمؤسسين والمدرسين والدارسين ومن جاء إلى هذا المعهد وأذن في الناس بهذا المعهد يطول رجاله على كل ضامن يأتين من كل فج عميق. Ibu bapak silahkan diniatkan bacaan-bacaan kita kepada orang yang kita dulu, Nabi Muhammad SAW dan keluarganya, dan kabulkan hajat-hajat kita. Kemudahan diberikan, kemudahan hidup diberikan, kelancaran rezeki diberikan, kesehatan panjang umur berkah, diberikan keluarga yang sekian anak kita kuasa ayun, anak kita dimudahkan mencari ilmu, dimudahkan mencari rezeki, dimudahkan juga hidupnya dengan orang-orang soleh dan soleh. Ala hadhihi wa kulli hadhihi salihah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد أضلوا على آتيهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا
منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. فجاء بالعصا الذين كفروا يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل يسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار كل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره نركز في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جنود محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض فإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا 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 واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين بسم الله بدأنا والحمد لربنا والصلاة والسلام للنبي حبيبنا يا الله يا ربنا أنت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا وأخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا خبير يا باسط يا خبير يا رفيع يا معين يا مقل يا سميع يا بصير يا حكام يا عدل يا رقيب يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا عليم يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا مكين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدع يا محيط يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وديد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد يا طالع يا مقتدر يا
يا والي متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا معتيب يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مبسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضر يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور عز جل ذكره بأسمائك الحسنى يغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا ولمشايخنا وتلاميذنا والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة الأحياء والأموات كافة عامة الأحياء والأموات كفر عن سيئاتنا واستر على قلوبنا واجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر أمورنا وصحي أجسادنا دائما حياتنا إلا الخير قربنا عن الشر باعدنا وقرب رجاؤنا أخيرا نلنا المنى بلغ مقاصدنا وقضي حوائجنا والحمد لإلهنا الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله الطاهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين وإلى روح سيدنا الشيخ الكبير القطب الشهير الفقيه المقدم محمد بن علي بعلمي وأصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلمي وإلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى روح سيدنا الشيخ الكبير القطب الشهير الحاج عبد الله بن علي بن محمد الحداد صاحب الراتب أصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلمي
الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويشفي أمراض المسلمين بالعافية ويغسل أمطارهم ويرخص أسعارهم ويصلح سلاطينهم ويكفيهم شر الفتن والبلية والمحن ما ظهر منها وما بطن، ويحفظ الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين، أن الله يسلمهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين آمنين غانمين، وأيد بخير وعافية إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى بخير ولطف وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله خير وشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير وشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير وشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا حكيم اكفي شر الظالمين يا قوي يا حكيم اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصبح الله قرى المسلمين صرف الله شر القلوب أصبح الله قرى المسلمين صرف الله شر القلوب أصبح الله قرى المسلمين صرف الله شر المؤمنين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا
يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الضر يا يا فارج الهم يا كاشف الضر يا من عبده يغفر ويرحم أستغفر الله والرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين المهتدين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيه برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والسبع المثاني
أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا معاملة بالخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير باطل لكل خير متفضل بكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغسل ما قرأناه يا الله من سورة الفاتحة وياسين وتهليل وراتب إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وإلى جميع آبائنا وجداتنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلفي كتبنا وإلى جميع الأولياء والشهداء والصالحين إلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر ما قرأناه يا الله إلى جميع الواقفين والمؤسسين والمدرسين والدارسين ومن جاءوا إلى هذا المعهد وأذن في الناس بهذا المعهد رجاله على كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات الحياة بعد الممات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا يا الله أولادنا وطلابنا وجماعتنا يا الله رزقا كثيرا مباركا حلالا طيبا وعلمنا علما نافعا واحنا بالصالحين. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم العلم والتقى. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم للخير والقرآن. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم للخير والقرآن. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من الناجحين الممتازين من العلماء نعم الأغنياء الصالحين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك ونبذ عمن سواك. اللهم إنا نسألك فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء بيدك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك يا الله من الهم والحزن ونعوذ بك يا الله من العجز والكسل ونعوذ بك يا الله من الجبن والبخل ونعوذ بك يا الله من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك وعبدك ونعوذ بك بنبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك يا الله إيمانا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. اللهم تقبل منا يا الله قراءتنا وتقبل منا دعانا واجبر على مقصارنا واستر عوراتنا وغفر عنا سيئاتنا ورفع درجاتنا ونور قلوبنا بنور هدايتك يا الله. يا ميسر كل عسير يسير أمورنا ومسائلنا في بناء هذا المهد وترك أولاده وتدبيره وتوسيعه في يومنا هذا إلى يوم القيامة. اللهم لا تدعنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا قضيت ولا ضالا إلا هديت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت ويسرتها. اللهم إنا نسألك العافية وتمام العافية ودوام العافية وشر العافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا
سكنا يا عالم السر منا لا تهتك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-qalama al-kitaba wal kitaba lil-qira'ah wal qira'ah lil-ma'rifah wal ma'rifah lil-ibadah wal ibadah lillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Alhamdulillah, pada pagi kali ini saya berkesempatan jadi mutarjim sebagai pembaca tafsir dari ayat yang dibacakan oleh Syekh Ahmad. Tadi beliau membacakan surat Al-Baqarah ayat 197 sampai 199. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsirul ayat al-karimah min surat Al-Baqarah. Tafsir qawlihi ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihi al-hajja fala rafatha wa la fusuqa wa la jidala fil hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Tafsir dari ayat di atas, waqtul haji ashhurun ma'lumat. Pelaksanaan haji itu hanya dapat dilaksanakan di bulan-bulan tertentu. Wa hiya Syawalun wa Dzulqa'dah wa 'ashrun min Dzulhijjah, yaitu bulan Syawal, Dzulqa'dah dan 10 dari bulan Dzulhijjah. Faman awjaba al-hajja 'ala nafsihi fihi nabil ihram fa yahrumu 'alaihi al-jima'. Dan barang siapa yang telah memasuki haji niat ihram, maka haram baginya untuk melaksanakan atau melakukan perbuatan jima. Muqaddimatuhu al-qauliyah wal fi'liyah, dan hal-hal yang mendekati jima baik itu perkataan maupun perbuatan. Wa yahrumu 'alaihi al-khuruju 'an ta'atillahi ta'ala, dan diharamkan juga atas orang yang telah memasuki haji untuk keluar dari taat pada Allah bi fi'lil ma'asi wal jidal fil haji alladhi yu'addi ila al-ghudubi wal karahiyyati bainan nas. Keluar dari taatan Allah yang dimaksud ialah dengan melakukan perbuatan maksiat dan debat di dalam haji alladhi yu'addi ila al-ghudubi wal karahiyyati bainan nas, yang mana fi'lul ma'asi dan jidal itu dapat membuat perselisihan dan kebencian antar individu. Wa ma taf'alu min khairi 'alamullah fayujzi kullu insanin 'ala 'amalihi wa khudhu li anfusikum zadan min at-ta'ami wasyarabi li safaril haji. Maka diperbolehkan, bahkan dianjurkan bagi setiap orang yang ingin melaksanakan perjalanan haji untuk menambah bekal dari makanan ataupun minuman. Wa zadan min sholihil a'mali lid daril akhirah, dan bekal amal soleh untuk akhirat. Fa inna khairaz zadi taqwallah, karena sebaik-baiknya bekal itu takwa kepada Allah. Wa khafuni ya ashabal uquli as-salimah, dan takutlah padaku Allah
ya ashabal uquli as-salimah, wahai orang-orang yang punya akal sehat. Tafsir qoulihi ta'ala, laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, fa idza afattum min 'arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminadh dhalin. Tafsir dari yang di atas, ai laisa 'alaikum ithmun an tatlubu rizqa al-halala bi tijarati wa ghairiha, yaitu tidak apa-apa atau tidak ada dosa bagi orang yang ingin mencari rezeki yang halal dengan cara berdagang atau usaha berdagang fi asnail haji, di tengah-tengah haji. Fa idza indafa'tum min 'arafatin ba'da wuqufikum fiha yawm at-tasi', maka ketika kalian telah selesai melaksanakan wukuf di Arafah pada tanggal 9, maka mutawajjihina ila Muzdalifah, pergi ke Muzdalifah Lailatul Ashir pada malam ke-10 Dzul Hijjah dari bulan Dzul Hijjah. Fadhkurullaha bitasbih wa tahlil wa du'a 'inda al-mash'aril haram fi Muzdalifah. Allah juga memerintahkan untuk berzikir dengan cara tasbih wa tahlil wa du'a 'inda al-mash'aril haram ketika berada di Mash'aril Haram di Muzdalifah. Mash'aril Haram ialah tempat yang berada di ujung Muzdalifah yang bernama Uzza. Wadhkurullaha li hidayatihi lakum, dan Allah juga memerintahkan untuk mengingatnya atas hidayah yang telah diberikan olehnya kepada kalian. Wa in kuntum min qabli hadzal huda la fi dhalalin, yang mana di saat kalian belum mendapat hidayah berada di kesesatan, la ta'rifuna ma'ahul haqq, yang tidak mengetahui apa itu kebenaran. Kemudian ayat terakhir yang dibacakan oleh Syekh, tafsir qoulihi ta'ala, tsumma fidu min haitsu afadun nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Tafsir dari ayat di atas, ayat tsumma fidu wa sarafu min arafatin ila Muzdalifah, kemudian turunlah dari Bukit Arafah menuju Muzdalifah, kama fa'alan nasu min ahdi Sayyidina Ibrahim ila yaumina hadza, sebagaimana dilakukan oleh orang-orang dari masa Sayyidina Ibrahim sampai sekarang. Wa tulubul maghfirah minallahi ala taqsirikum fi ada'i ma syara'ahu Allah, dan mintalah ampunan kepada Allah atas dosa-dosa kecil yang kita lakukan pada saat pelaksanaan haji. Innahu azza wa jalla ghafurun liman taba min ibadihi wa rahimun bihim. Sesungguhnya Allah azza wa jalla itu maha pengampun dan maha rahim bagi hambanya yang ingin bertaubat kepadanya. Allahu ta'ala a'la wa a'lam bishawab. Kurang-kurangnya mohon dimaafkan, lebih-lebihnya insyaallah bisa dimanfaatkan. Karena manusia itu adalah tempat salah dan kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man la haula wa la quwwata illa billah. Bapak sekalian, kita diberikan nikmat iman dan Islam serta maunahnya pada pagi hari ini bisa datang di tempat kuliah ini. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala diterima amal baik kita. Mudah-mudahan diberi kesehatan walafiat, mudah rezeki, harta, kesehatan, dan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan mudahkan anak-anak kita yang qurratu a'yun, hormatkan ibu kita dan mati husnul khotimah. Bapak sekalian, yang membaca tafsir tadi dari Syekh Amr adalah ahdan anak kelas 11 yang dulu mulai SMP di sini, dan alhamdulillah sudah hafal juga 30 juz. Saya sebut ini untuk memotivasi anak-anak santri yang lain di tengah kesibukan sekolah, ya, SMP, SMA, sekolah, pesantren, tapi disempatkan hafal juga kalau ada kemampuan. Ada yang hafal 15, ada yang 10, ada yang 5, tergantung pada kemampuan anak. Tapi kami di sini punya target SMP minimal hafal 5 juz, karena tidak semuanya anak itu sama buat hafalannya, bahkan kemampuannya. Yang senang sains kita fasilitasi ke sains, yang senang agama kita fasilitasi ke agama. Yang besok insya Allah wisuda pertama untuk SMA. Ada yang diterima di Maroko, ya, ada yang diterima di Australia.
Australia itu yang umum, yang ke Maroko yang agama, ada yang sedang ikut tes untuk ke Mesir. Kita salurkan anak-anak pada bidangnya masing-masing. Yang penting dasarnya adalah iman Islam dan ilmu agama. Jadi tidak ada ilmu umum, ilmu agama, sama saja ilmu Allah. Hanya tentang kita apa menekuni yang keagamaan atau umum, yang penting untuk pemasukan orang lain. Karena yang sukses anak-anakku, Bapak Ibu sekalian, itu bukan karena banyak duit, tinggi pangkat, bukan. Ya, tapi karena kita banyak bermanfaat kepada orang. Baik lagi kalau bermanfaat bagi orang lain, biasanya bermanfaat apa? Punya banyak uang, sehingga orang butuh uang bisa kita bantu. Oh, kita nih butuh kewenangan, maka dengan menjabat kita bisa membantu orang lain karena punya kewenangan. Bapak Ibu sekalian, tadi yang dibaca oleh Syekh Amr berkenaan dengan haji. Ini sudah mau masuk ke bulan haji. Tapi di bulan haji, maksud saya Dzulhijjah, Dzulqa'dah. Nah, ini udah banyak yang berangkat. Insya Allah saya berangkat besok lusa. Hari Selasa pagi. Dapat kepastian tadi, dapat tiketnya hari Selasa. Maunya tanggal 19, ternyata udah full semua tiket. Karena nggak ikut rombongan, ya, seenaknya yang tiket kosong. Niatnya saya tuh nggak haji, tapi dipanggil oleh Allah untuk ngurusin orang haji. Kalau dulu kan saya emang haji bener, istri saya berangkat untuk haji, ya di undangan raja, kemudian memperlama di sana. Tapi kalau besok itu saya niatin melayani orang haji. Saya diangkat sebagai ketua musyrif dini di Kementerian Haji. Musyrif dini itu orang yang memberi keputusan untuk keagamaannya. Seperti orang sakit itu disafari wukufkan, jalan, karena tidak boleh orang itu tidak wukuf. Al-hajju bi Arafah, harus wukuf yang sakit. Oh, nanti yang sakit ini nggak lewat Musdalifah atau murur saja, hanya lewat di Musdalifah karena dia nggak kuat, maka harus menjaga jiwanya. Siapa kategori ini? Tingkatan sakit seperti apa yang boleh murur, yang boleh bahkan tidak lewat di Musdalifah? Seperti apa? Itu yang memutuskan adalah musyrif dini. Berkenaan dengan dam itu pemerintah ya mempersilahkan, karena di sini ada dua pendapat. Pendapatnya MU, Majelis Ulama Indonesia, menyebutkan bahwa dam itu harus disembelih di tanah haram. Dagingnya boleh dibawa kemanapun, tapi iroqatud dam, sembelihnya itu, ini ta'abbudi. Soal dagingnya dipersilakan dikirim, tapi saudara kita dari Muhammadiyah memutuskan boleh disembelih di tanah air. Damnya itu rumahnya melalui basnas, melalui las, itu boleh buat Muhammadiyah. Kita hormati perbedaan itu, ya kan? Perbedaan kita hormati. Namun juga pendapat, ya, kita tidak menyalahkan. Tapi kalau keyakinan saya bahwa nyembelih dam itu harus di tanah haram. Kalau distribusi dagingnya silahkan di kemanapun. Makanya pemerintah mazhabnya ya, tidak memihak pada satu, tapi dipersilahkan. Tapi kalau nanya ke saya sebagai ketua MUI, saya sebagai Rais Syuriah PBNU, dan keyakinan saya pribadi, bayarnya di sana ada Adhohi namanya. Adhohi itu adalah bank yang memang untuk menerima penyembelihan hewan dam di sana. Gak usah dibawa ke sini. Itu keyakinan saya. Jadi kalau jamaah haji yang berangkat haji, saudaranya nanya, Pak, bayar dam di mana Pak? Kata Syekh Khalil, berdasarkan keputusan Majelis Ulama Indonesia dan keputusan dari Bahsul Masail Nahdlatul Ulama, nyembelih dam itu harus di tanah haram. Kalau disembelih di tanah haram tidak sah. Itu keputusan MUI dan keputusan MUI. Tapi mau ikut yang lain silahkan. Karena itu kita boleh-boleh saja. Ya, gitu.
Tapi kalau nanya ke saya, itu jawaban saya. Karena banyak sekali yang nanya, udah bayar ke live untuk disembelih di sini, bagaimana? Ya silahkan kalau Anda punya keyakinan yang lain. Tapi kalau saya menganggap yang nyembelih di Indonesia itu tidak sah, kalau pendapat saya pribadi. Dan itu saya menghormati orang yang beda pendapat. Gak usah jibal, gak usah debat-debat. Karena ini pancingan untuk kita berdebat saat ini, sehingga menghilangkan kekhusyuan. Laksanakan sesuai dengan keyakinannya. Kalau dalilnya sama-sama panjang dalilnya, nggak selesai-selesai kalau nyari dalilnya. Sekarang kembali pada kita, mau mengoreksi dalil silakan, yang nggak mengoreksi dalil nanya sama orang yang dipercaya silakan. Monggo, itu ya Bapak Ibu sekalian. Saya pun putuskan seperti itu kalau keyakinan saya di Mekah, tapi menghormati pada orang lain yang mau nyembelih di luar tanah, tanggung jawab sendiri-sendiri. Gitu ya. Kita laksanakan sesuatu keagamaan sesuai dengan keyakinan. Tapi bagaimana cara mendatangkan keyakinan? Ada dua. Yang pertama, datang keyakinan itu karena kita bisa mentelaah dalil. Ini dalil yang kuat, hadisnya sahih. Kemudian ulama menginterpretasikan istinbatnya begini. Nah, itu diikuti. Ya, karena punya kemampuan mentelaah dalil. Yang nggak mentelaah dalil nggak bisa. Hadis nggak ngerti, bagaimana usul fikih nggak ngerti belaghah, nyari ustadznya. Siapa yang diikuti? Ya Khalil. Udah. Nanti kalau ditanya malaikat, kenapa bayar jam di Mekah nggak di Indonesia? Ikuti Khalil. Nanti malaikatnya akan datang nanya sama saya. Berarti kan nanya sama saya bilang, ya Khalil, kenapa diputuskan bayar jam harus di Mekah? Menurut keputusan MUI dan keputusan PBNU. Nanti ditanya, siapa ketua MUI? Ki Anwar Iskandar. Pergi malaikat nemuin Ki Anwar Iskandar. Biar dia yang berperkara dengan malaikat. Gitu. Kalau kita taklid sama orang, gitu, taklid sama lembaga dan kita di situ bagi yang nggak mampu taklid, yang mampu menjadi mutabi, pengikut ngerti tentang dalil-dalilnya. Tapi sekali lagi kami menghormati pada pendapat yang berbeda. Kenapa? Ini alasannya sedikit. Bagi kami ibadah haji itu ta'abbudi. Ta'abbudi itu given, nggak usah pakai akal-akalan, pokok ikut aja. Nggak usah ngerti, ikut aja. Kayak kita, kamu sekalian, kalau batal wudu cuci muka, kenapa cuci muka? Boleh nggak pakai tisu? Kan sama-sama bersih. Sudah suruh pakai air aja. Nggak usah tanya-tanya. Kira-kira begitu. Tapi ada orang mengatakan, kan bisa Pak pakai sanitasi, pakai ini. Saya wudu bisa begini. Ya sudah, terserah kamu wudu pakai itu, terserah. Kita hormati perbedaan. Atau kamu, oh saya punya dalil Pak, ya saya ikut silakan. Tapi saya yakinnya itu namanya ta'abbudi, nggak mau mikir, pokoknya perintahnya ini. Sholat kenapa ruku Pak, kenapa sujud, kenapa nggak lari-lari aja? Itu perintahnya begitu, gue tanya lagi. Gitu. Kira-kira itu namanya ta'abbudi. Kalau ta'akkuli itu ada proses rasionalisasinya. Itu ta'akkuli namanya, dirasionalkan. Apa sebenarnya rasional? Ketika kita transaksi, kenapa kita ini boleh dalam satu majelis, nggak boleh jauh-jauhan kalau kita transaksi? Biar apa? Biar ketahuan barangnya ini benar atau tidak benar. Ini ada tipu-tipu atau tidak? Itu namanya rasional. Apa bisa Pak tanpa ketemu? Ini bisa dimitigasi, bisa dihindari dari tipu-tipu. Bisa, speknya disebut. Nggak ketemu pun bisa. Sekarang nggak boleh transaksi online. Nggak ketemu Pak. Namanya COD ini, ibu-ibu ini ahli COD. Ya, tiba-tiba utang banyak aja. Pencet betul. Nagih mah siapa? Nagih mas suaminya. Bayarin ini. Itu namanya proses ta'akkuli. Karena dulu kita harus ketemu untuk melihat barangnya benar atau tidak. Sekarang bisa dengan khiyar. Kalau barangnya nggak cocok dibalikin. Itu namanya khiyar, garansi. Itu namanya ta'akkuli. Semua bisa diubah berdasarkan proses rasionalisasi. Itu cara menetapkan hukum. Jadi Bapak sekalian, sekali lagi saya tidak mendiskreditkan pendapat manapun. Nanti dipelintir ke folio ini. Kita boleh pendapat begini beda.
tapi harus ada yang diyakini, harus kita ambil. Menyampaikan yang diyakini itu hak kita tanpa merendahkan pendapat orang yang berbeda. Itu ya. Dan nanti disampaikan orang nanya gimana hukum bayar zakat di Indonesia, kata Kholil nggak sah. Kata orang lain sah, ya silahkan. Itu kata Kholil, yang beli harus di Mekah, itu saja. Oh, ada orang mengatakan sah, mengatakan sah, ya silahkan menghormati perbedaan itu. Kadang-kadang kita takut Pak, orang berbeda takut. Kita ranin aja berbeda, tapi menghormati. Tidak boleh menjadikan beda, nggak apa-apa. Masa kita takut ngomong nggak sah, mengumpat keyakinan kita memang nggak sah, makanya nggak sah saja. Oh, Bapak ingin mendiskreditkan pendapat orang lain, ya nggak Bapak bilang aja nggak sah, punya saya juga nggak apa-apa, kita yakini. Kan sama dengan Imam Malik, Imam Syafi'i. Oh, tentu perempuan itu dari Imam Syafi'i membatalkan. Oh, kata Imam Malik enggak batal kalau tidak syahwat. Masa mau kena repot sama dia? Padahal guru sama muka menyampaikan apa yang diyakini tanpa merendahkan yang lain. Nah, di Indonesia ini seringkali kita ilmu nyampein pendapat agak susah, takut nyinggung orang lain. Nyinggung itu kalau merendahkan, nggak merendahkan nggak apa-apa, namanya juga fikih. Ya, itu prinsip kami. Karena lama-lama kita harus di pendidikan pada masyarakat biar ada abu-abu. Apa-apa tuh ambigu, karena takut perasaan orang. Oh, kita tidak ingin merendahkan orang, menyampaikan hukum Allah yang menurut ijtihad orang-orang para ulama dan ini itu, boleh ya. Bapak sekalian yang kami hormati, kita ini bicara tentang kehebatan Rasulullah dengan mukjizatnya. Orang yang akan kita ikuti harus membuktikan kalau dia pantas diikuti. Ya, kalau orang umumnya, wah ini pantas untuk kita ngikuti biar kita ini sukses. Ya, dia dulu sukses. Ada kok yang ngomong nggak sukses kok merintah orang untuk sukses itu gimana? Begitu juga ketika orang merintah bagaimana orang lain itu biar selamat, ya dirinya dulu selamat. Orang dirinya nggak selamat, ngajarin orang selamat itu gimana? Kayak orang buat obat batuk, dirinya sudah ngomong obat itu, ini obat batuk paling maju itu, kayak percaya. Makanya kadang-kadang kita yang membuktikan kiai itu, mana kiai yang hebat? Ya, tunjukkan dulu. Punya tulisan, bisa bahasa Arab, bisa mengajar, ilmunya benar, ilmu dari mana? Jelas. Oh, itu bisa diikuti. Jangan dukun, saya dengar yang pengasuh di pasti itu dukun, bukan bisa itu. Yang pelecehan itu ya, itu dukun ternyata. Saya dapat informasi dari kiai-kiai di sana. Itu kita kadang-kadang salah-salah. Makanya kadang-kadang Bapak sekalian sekarang kalah dengan orang so aneh, ya, kadang-kadang terus dianggap itu yang pintar. Yang pintar benar malah tidak diikuti. Di Indonesia banyak nih orang yang gendut-gendut itu punya pengikutnya, sementara orang yang soleh enggak ada pengikutnya. Jadi kita Bapak sekalian jangan salah menjadi guru, jangan salah di dalam belajar agama. Lihat dulu ibunya siapa, sekolahnya di mana, terus pintarnya apa gitu ya, jangan sembarangan. Wa akhbar dan meriwayatkan Nabi bi maqtalil aswad al-ansi al-kadzab, dengan terbunuhnya al-aswad al-ansi al-kadzab lailata qatlihi, pada malam terbunuhnya, wa huwa adapun aswad di Sana'a al-Yaman, ada di Sana'a di Yaman. Di Sana'a ini sekarang ibu kotanya Yaman. Suatu saat Aswad ini di akhir hayat Nabi, orang yang ngaku Nabi, orang sebutnya Al-Kadzab. Kemudian dia menguasai sebagian besar Yaman, sehingga Yaman itu menjadi goncang. Jadi pada saat itu kekuasaan Islam pun pada saat itu berkuasa, itu dibunuh suaminya, istrinya dinikahi, dikawini sama namanya Aswad. Nabi menceritakan malam dan sekarang dia sedang terbunuh, yang membunuh ini. Yang membunuh ada Ubay ini. Yang membunuh siapa? Ubay. Nabi bisa mengabarkan itu apa? Mukjizatnya. Wa akhbar, dan menceritakan Nabi biman dengan orang kota lahu yang membunuh, biman dengan orang kota lahu yang membunuh mantu kepada Aswad.
Ini Nabi menjawab, oh yang membunuh, padahal Nabi sedang tidak ada di Yaman. Wa akhbar dan meriwayatkan alaihi salam Rasulullah sallallahu annahu sesungguhnya yang tulu membunuh Ubay bin Khalaf yang tulu membunuh Nabi Ubay bin Khalaf pada Ubay bin Khalaf al-Jamahi fa khadasyahu maka tertusuk maka khadasyahu maka menusuk Nabi kepada Ubay yauma Uhudin pada perang Uhud khadasyan latifan pada tusukan yang sedikit bahkan maka ada maniyatuhu harapannya Ubay fihi di dalam terbunuh. Ceritanya begini, ketika Ubay bin Khalaf ini datang pada Nabi, itu nantang-nantang pada Nabi, ya, maki-maki Nabi. Nabi bilang, nanti kamu akan saya bunuh. Ternyata dia itu terus menantang Nabi, tapi tidak terjadi membunuh Nabi. Kata Nabi, nanti saya bunuh. Pas perang Uhud, dia di pihak musuh. Nabi melemparkan panah, lalu kena luka dikit di lehernya. Tapi karena dia panik, termiang-miang dengan ucapan Nabi, masih pun dibilang, lukanya dikit, lukanya dikit. Enggak, Nabi nggak bilang mau bunuh saya. Dengan panik itu dia meninggal. Makanya kemarin COVID itu banyak orang mati karena panik itu COVID. Ya, flu dikit, COVID nih, panik dia, mati dia. Jadi panik itu yang membuat mati. Bagus kan? Santai aja, maka kita bilang tawakal aja kepada Allah. Sudahlah, ini yang terbaik, santai saja. Itu yang mungkin. Karena yang membuat panik, yang membuat kita mati ya karena panik itu. Ini juga karena panik termiang-miang. Maka anak begini, anak-anak kita, ibu bapak sekalian, jangan pernah memvonis anak-anak kita ini tidak beruntung. Kamu lu akalnya kamu bodoh. Kamu ini nanti nggak bakalan lulus. Mungkin punya pikiran. Kenapa? Secara intelektual, akalnya agak pinter, agak gendeng kayak apa. Pokoknya menurut kita ini masa depannya suram. Ibu bapak jangan pernah ucapan itu kepada anaknya, karena akan melekat pada dirinya bahwa nanti masa depannya suram. Bilang aja, kamu hebat, kamu bisa. Sebenarnya karena kamu tidak sungguh-sungguh. Saya akan nggak percaya kalau dia itu tidak bisa. Bilang hebat aja sama anaknya, akan termiang-miang dalam pikirannya tuh bahwa ini saya hebat, sehingga dia bersungguh-sungguh. Sama dengan saya punya teman, kemarin cerita ke saya, dia kerja di suatu lembaga karena dia lulusan UIN, sementara yang di tempat itu orang lulusan UI, UGM. Kadang-kadang ada sedikit lebih sombong, saya lulusan UI, lulusan UGM, apalah kamu lulusan UIN. Akhirnya apa? Dia bekerja, tunjukkan ke dia kalau dia akan lebih hebat daripada ini. Ternyata yang nggak bisa dikerjakan oleh UI dan teman-teman alumni UGM di tempat kantornya, dia bisa menyelesaikan dan dia dapat penghargaan. Karena apa? Diremehkan, kemudian itu dijadikan energi untuk melawan. Bukan dengan omongan, tapi dibuktikan dia yang nggak bisa, saya bisa, dan saya dapat penghargaan. Saya baru dapat kemarin itu cerita dari teman. Mungkin ada orang-orang yang sukses tanya, kenapa kamu dari dulu masa kecil saya dibilang sama bapak saya, kamu pasti sukses, yang penting kamu begini-begini, ada jalannya kamu sukses. Jadi dia mungkin jatuh, melempar dalam hidupnya, tapi karena termiang-miang orang tuanya bilang sukses, akhirnya dia sukses. Itu menurut psikologi. Menurut agama apa? Ketika bilang sukses itulah doa. Buat anak itu adalah doa. Maka ibu sekalian jangan biasa, apalah kamu, gendeng kamu, goblok kamu. Itu terus berpikir anaknya goblok gendeng, siapa goblok gendeng? Dasar kamu goblok, tapi mana siapa ya? Jadi anak orang tua yang bilang goblok beneran gitu ya. Nggak ada orang bodoh, nggak ada orang goblok. Karena dia tidak memperhatikan, nggak punya minat di tempat itu. Kalau sudah memperhatikan dan minat di tempat itu, pinter. Maka yang harus dipicu anak-anak itu adalah kemauan. Ada kemauan di dalam itu harus dipicu.
pintar nanti ikut sendiri kalau sudah punya kemampuan. Pagi siang belajar sendiri. Tapi sepintar apapun anak kalau nggak punya kemauan, ini cepat belajarnya. Tapi nakalnya, masya Allah. Wah, malesnya, masya Allah. Akhirnya apa? Anak-anak nggak pernah maju. Ini saya mengambil dari cerita ini, ya, seperti Ubay bin Khalaf. Ternyata mirip dengan COVID. Yang banyak COVID mati itu karena panik daripada penyakitnya itu sendiri. Panik, setelah panik, coba ibu sekalian kalau sudah ada yang dipikirin masuk ke hati itu, langsung lemes, mata nggak nyata, kalau kena emah langsung kambuh emahnya semua. Tapi pas lagi senang hilang semua apa, emah atau apa nggak makan seharian pun sehat kalau lagi senang. Itu sebenarnya kan dari hati. Kalau dulu al-jism wa salim fil aqli salim.